Marezo! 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 Marezo. Shira. Nta kintu na kimwe ndaronka, ndacyariko ndiruka kugira ndabe ko hogira ikiboneka. Okay, namaze kukwihangana kenshi, sivyo? Urabuze so wawe, ndakunda kwihangana, turaja mu kiriyo. Cyaraheze, eh? Amezi 2 amaze kuja ko hejuru. Ubu rero ndibaza yuko ushira ngaha. Kuri numva barira. Soko vira mu nzu. Rero kuri kwimana nakuna ariko ndagira mu kurondera ndiruka, urazi ko ishuri nahagaritse. Nta kintu na kimwe nkikora kuva papa apfuye. Ajya amezi 2 ya mbere nari ndamugwaje ngaha. Ubu naho ayandi mezi 2 ndiko ndiruka ndabe ko noronka ukuntu ndakuriya. Aho nsabye akazi ntibampa. Kandi n'ikindi naco Marezo, n'igufura je ndayizanye. Igufura utama yamara ndashaka kwigufura. Urazi ko umuryango wanje mu bosi wagiye nk'ifu y'imigira, nta naho nowuronka. Ni ukuri munyihanganire ryanje bamuze bamukoze. Jabi wanje hari bariko bararira amazi. Eh? Wowe ubaye mu nzu utazi igarama yayo. Urazi igarama ry'iwate wewe? Are sohoka. Ndinjira mu nzu. Ndinjira mu nzu. Sohoka mvira mu nzu rero ata amafaranga ufise. Mumbabarire. Igufi nayizanye. Okay, jye ndari guhaye tekero twawe twose. Mbabarire n'ukuri muvyeyi, mama ari chance ya nyuma, n'ukuri ndayarondere. Mbabarira, reka ndondere irya nyuma ntako nazokora nje nzoyaguriya ntahandi mfise noja. Yarusa Marezo wewe. Nakiri wage kamu. Ibito kubera amahera ari ngaha bitewe. Ndabituma ngaha. Ariya. Kuri chako chako. Kuri ariya. Kuri ariya. Sawa mabuja. Ni sawa. Mama, naguma ndabisabira ikintu. Igiki? Jewe ndashonje, naguma mumufashe kuno nofungura. Oh, urashonje? Yego. Sawa, nta kibazo, turashobora gushika muhira nkakugaburira. Wowe uruwahe, uvuka he, ufise ikibazo nyabaki ko mbona umeze uko? Umusanzu mvukira ruguru mu ntuzeya i Bubanza, ndi imfuvyi. Nari mfise papa nawe yaritavye Imana, niwe nari nsigaranye. Ubu naho ubuzima bwanse nguma nyerera uku nyene, niho inzara nyene yari hafi no yari niyagira inyike, kuko ndafise n'ikibazo ca estomac. Estomac hari ukuntu ikunda kumfata nkumva no guhema byanse. Aha kweri vraiment wakoze kandi wakoze cyane. Oh, okay, nta kibazo. Wewe uragumye ngaha, ndaza kuvugana mutama wanje, umugabo wanje, numve yuko dushobora kugutunga, kuko turafise ikibazo c'umuntu iyo dufashe ibikorwa vyo ngaha mu rugo. Niyataha ndaza kuguha inyishu, ndakubwire ko yemeye ko twogutunga ugume ngaha, sivyo? Hama buragumye ngaha rero. Jewe ubona ko duhuye nari nsohotse. Ngiye muri ville gato, ndazi yuko nza gutaha nawe yamaze kuza. Hama ndaza kuguha inyishu nziza tumaze kuvugana, twumve ico twogufasha. Murakoze cyane, murakoze kabisa. Oya, ntaco, tekana. Wowe buragumye ngaha, jewe nsubiye gato muri ville, hama mutama niyaza nza kuguha inyishu, sivyo? Sawa, murakoze. Sawa. Komeza ufungura, nta kibazo. Hama rero chéri, urumva sinzi ko hari umushitsi wabonye. Aka gahungu mubona? Gahungu, urumva twahuye mu gitondo, narengeye muri ville, hama nyene karambwira ngo karashonje, ngo amaze iminsi atariko arafungura. Ndambwira nti tugende muhira ndagufungurire. Rero maze kumushikana, mbaba umuganirize kugira amenye iyo ava n'ibibazo afise. Arambwira nyene ko ari agapfuvyi gaheruka kubura umuvyeyi. Ambwira ati je simfise imbere n'inyuma. Hama nca ndamubwira arindire, ndaza kukuvugisha kugira numve ko hari ico twamufasha. Chéri, urazi ko dufise ikibazo c'umuntu yodufasha ngaha ibikorwa ngaha muhira, kandi urazi ko twavuze ko ata abakobwa dushaka batumena umutwe, bazi stress z'abakozi b'abakobwa izo ako bari batugiriye. Ca niyumvira yuko nshobora gupropoza be akaguma ngaho, umuhungu akaba ariwe adufasha. Wumva gute? None chéri, basi wigeze utohoza, basi umenye ati kavuka he canke kamuka he? Urabona nk'ubu ibintu biragoye, ariko usanga umuntu yibereye mu ma business hiyo, ugasanga ndagutelefone, ugenda utora ibintu bijana ahanahana, ugaca usanga katwogeje. None hoho basi ico waba wakoze muri ivyo, waba basi wanagashize hasi urakabaza ati ido nido, kakakubwira amakuru yako? Chéri, urumva nagerageje kumubaza, ambwira yuko ari umunyabubanza, ariko nyene yahora aba ngaha, yahora bino. Chéri, je ukuntu amubonye n'ukuri, je mbona umenga nta kibazo yoba afise. Sinibaza ko iyo mutima n'izo ngeso yoba azifise. Ni bimwe nyene umuntu ashobora kugwa mu bibazo atari yiteguriye, ariko ubundi bwo ndamuravye n'ukuri gasa n'akana keza. Kandi wibuke yuko Prosper avuka ibubanza, turashobora kugira amatohoza tukamenya iyo avuka. Urazi ko abantu bamenyana kenshi iyo bavuka hamwe. Ni ukuri ndakwinginze chéri, nyemerera tumutunge ibyo bikoze. None hoho ushaka tukarere bwa bwana canke bwa bukozi? Chéri, je numva umenga tubanza kwanza kumubaza kugira twumve yuko yokwemera ko akorera amahera canke tumenya umwana mu rugo. Okay. Je nibaza nta kibazo. Wow, urakoze cane bébé, bébé wa douze. Mabuja, naryohewe cyane kuba ndi ngaha vraiment. Ni irya mbere nicaye ku ntebe nk'izi. Oya. Muhira hari utuntu bita udusonga bugari, nitwo tuzanira abamama ibisusu. Sinzi ko n'izinyi zituma umuntu abyibuha akagira keya. Ibiro 2 namaze kubibona ko byongerekana. Aka kanya? Ni ukuri kw'Imana. Sha, nawe uratera inkuru kweri. Gusa njye nahora niyumvira igituma mabuja abantu bavyibushe baba bameze uku, natwe twonda nkabibura. Kumbe umunsi umwe ngiye kwa muganga, ndabaza dogiteri ati: "Dogiteri, bigenda gute tukabyibuha abandi tukonda?" Ati: "Bivana n'igisoda uba ufise cy'umubiri." Ah, nca ndagira analyse, nca nsanga jewe ni twa tuvietnam umwe wari muri filime, two dusoda afise mu mubiri. Turya rero mu gupfa wona wibona. Sha muhungu mbareza, wewe uzoranyica kuko uzoyishira mwino nzu vraiment. None Mareza, mbe warize wewe Mareza? Yo, je narize, gusa rero nagarukira igihe hagati, kuko ndibuka ikintu cyatumye ndubura mu ishuri. Cyari ikibazo kimwe mwigisha yambagije ati: "Mbwira ubwoko butatu bw'inzoka zo mu nda." Cyane kuri icyo ati: "Mwigisha, nawe uragayana kugira nce menya gusa." Ngo ye kinamubwiye ati: "Sawa, ascaris, taenia, iya nyuma incagwatsi isato." Cyane mwongerera ko n'ikirira habiri. Oya, wewe wowe uzoranyicira mwino nzu kweri. Nduguri jene ni nci ubwenge, gusa rero mwarimu acabishiramo akabonero kandi namwishyuye ibiri byo acarandura. Umutima mubi. None inzoka incagwazi ni inzoka yo mu nda? None si inzoka, si ubwoko bw'inzoka? Ikibirira habiri niyo mu nda. Yabishyizemo umutima mubi. Oya, yagutemye hageze vraiment. Wari byo sha, ni hatari ahubwo. None ubona gute ngaha? Ubona uzohashobora? Ah. Ubuzima bwo ngaho ubona gute? Hanze hashobora kubera ntahikoreye ku mutwe gusa nyine ndaharabisha amaso. Ntabubamwo. Nzohashobora kabisa nyine, Imana inabinshoboye, ko ndafise ikibazo cyo kugwaragurika. Ariko ndibaza byava ku kuntu twari dukenye muhira. Erega no kuba ukenye uca usigara umota ubukene. Rero nk'ubunye ubukene buriko buramva ko buke buke. Iminsi iza nagenze tangura kubona agasore kari akompanye. Ni kuri jewe nkiba muhira ndyamye naguma nkangagurika bijya by'umwana nkangagurika, ariko ndaryama nkaca ndota. Rero mbona muri Edeni, mbona muri Edeni hageze kuri kijya camwe kugira sinjumure, nkaca mbyuka ati director kigiye njumura singeza. Wewe gabara niho kutabura n'inkuru. Yega jewe inzara nyene, inzara niyo yatuma mbura inkuru. Ntandi mazi. Uzorabe nashonje ca mpindura isura nyene. Aho nibaza ko utazigera ubura ibyo urya. Aho muzoba mukoze vraiment, gice dupfana n'isi ni kurya no kuryama. Nta kindi Imana yaturemeye. Genda urabe umare ibyo uriko urakora, ubipangepange neza, ubihanagure, hama niwaheza ucuza kugira ngo gutume kw'isoko, sibyo? Bijya biharagura byikarangiye? Oya, urabikaranga niyo wagaruka. Njya mbere nzobakarangishije amakoto. Oya. Twe tumenyereye ruke ruke. Oya, aha ni Bujumbura nyene, hasa neza poke dutakata. Ubwo vraiment. Sawa. Murakoze mawe. Yego, nawe marezo wewe uzorangica vraiment. Karibu. Sawa. Karibu starehe. Murarushe? Mbe mutama Cedric ntihari nomuronka mumpamagarira? Yo mutama, n'ukuri aheze amasaha 2 avuye ngaha agiye. Sinzi ko haragira ko agaruka kabisa, ko ntiyambwiye ko agaruka ryari. Nari ndamukeneye cane. Ngira wo murindira nta kibazo, tukaba turabaha ko murafata. Oya, ahubwo reka ngende uze kumumbwira naza, umubwire ko navuye ahangaha kumuraba. Oya, gusa nimba amukeneye cyane muba muramurindira, haraco nyene muba muramurindira ko nta kibazo vraiment, aha murisanze kabisa. Oya, sico cari kinzanye, cari kinzanye nuko nari kumubona none ntawe uhari. Oh, ego beharya wowe bakwitonde? Je nitwa Marezo. Ah, Kimarezo, murakoze vraiment, reka ngende. Ndakuzanira akajisi ugende uranywa. Oya, Marezo, merci beaucoup, reka ngende gusa uramubwirira. Mugire urugendo rwiza. Ego. Ah, Jean Petit. Mutama Cedric. Amakuru y'iminsi. Uwa uraye. Ah, je ndahari nyene. Mbega wamenyeshejwe n'iki? Ariko bibagiye ko wari warampaye adresse. Birashoboka. Wari warampaye adresse n'umunsi niho narose akanya nca mvuga ati reka nsimbire hariya kwa mutama Cedric nyene tube turagana. Asha, karibu kabisa. Karibu vraiment. Sinzi ko madame ni hari bakwakiriye. Oya, nabonye hariho umukozi wawe, umukozi niwe nabonye ahari. Ka gahungu k'amapengu. Kariya gahungu karangora cyane. Kariya gahungu karangora kubi kubi, kangeza ahantu sinzi ingene bivuga. Kurya mukozi wawe, umva rero ndakubwira, onya n'igihe ninjira ngaha ayi ukuntu yanyakiriye n'igishika, atangura kumbaza ufatiki, rindira, guma ngaha, murindira urya mwana, urya mukuzi wararose umukuzi afise keya, azi kwakira abashitsi. Jewe ubwanje, Jewe ubwanje natwe kuhaguma nuko nyene nariko ndiruta mvuga ati reka ngende ko ndamubuza aha, basi ndaza kumurondera kuri telefone. Ubundi bwo vraiment ukuntu yanyakiriye, vraiment nari gutekana nkumva ntekanye ndakurindiriye. Jean P. Hagiye imyenge y'inzu na nyeneyo. Amagoga aho gahungu kariko arantera mu nzako. Kuba gafise umutima mwiza ko karawufise nivyo. Karafise keya, karakira. Ariko bakubwiye umuntu yari intumva ziramushika. Naho gahungu kamareso. Ako nyene ubona kakwakiriye. Mbeka ndagwa akarorero. Naramubujije kwicara portail umuryango wuguruye. Ahubwo rero. Ukiri ngaha. Ahubwo karibu kwanza mbo. Karibu kwanza mu nzu. Hatari. Karibu mu nzu kweli, ewa, ni hatari. Bidakubatse umva shikaga bofresi ndamubona atasanganye. Urya nyene hewe ntagira amasaha asha n'ubu nyene uzumva adashitse. Ni ukuri. Barayaje naje uramusimvaga ntamubonye, kira misi yose barambwira sinigera nza kubaramutsa, oh nkambwira ndaza gusa si ubuye rero uno munsi ndakeneye asange ngamba sabyibonere ko muranze. Bana n'ubu nyene woza ubona arashitse, urya ntagira amasaha, ntagira saa moya saa ngapi aragenda, ukabona arashitse, ntagusezera ngo ngiye ndagaruka amasaha. Uzabona gusa mureba utazi iyo avuye, utazi ukuntu vyagenze, wijeja rero aho urumva ko ubugize ikibazo ntiyatahe. Bararanje uno munsi simva ngaha adashitse vrama. Nca murindira nuko. Hama ndakubaza, kajya gatipe ka marezo mubanye gute? Sha kaya gatipe vraiment tubanye neza. Urabona ko muzoshoborana nyine? Chérie, amakuru udafise sha, kaya gahungu ndiko ndaza kugakunda kunda ukuntu je nyene biriko birandenga. Erega basi kajya n'ukuntu gatwenza mbega n'akajunju nuko imana nawe reka kugakunda banangije ntago. Banza unyumvirize. Erega si ukugakunda ivyo wibaza ngo ntukugakunda kubera tubana canke gatwenza, ijambo rimwe ndiko ndamukunda urukundo numva ntakunda n'umugabo wanje. Sa. Ndiko ndamukunda ku mpwemu zidasanzwe. Ikibazo mfise nuko sinumva uko nzabimubwira umugabo adahari ishamba numva yo. Umva, uba muzima canke urasara? Uwo mutwe wawe urakora neza canke urimwo amazi? Nta soni. Ni ukuvuga ko ndiko ndamwifuza yuko yomba hafi mu buryo numva budasanzwe, ku buryo ntahari ntari ngaha mbura amahoro, nguma niyumvira marezo, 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 marezo. Wasaze canke uba muzima? Burya wowe ubwenge bwawe burakora neza? Urumva amfite ibyo nyine sindiko nditahura. Uretse ko kurangagaza numva neza neza ndabuze n'ico nosubizamo, nta n'isoni. Bon, soit ntaco, reka basi tuvyihoze, sivyo? Ngira ni ivyiyumviro nyene vy'iwanje, ibitekerezo vyanje ndiko ndagira kuri we, hama nanje ndakubwiye nyene nk'umucuti umuvukanye kugira numve ico ubivugako, ariko kubimbujije ndavyumvise, reka nzoraba ukuntu nshobora kuja iyo situation kugira ngo nze kamenya. Sawa, nk'uko ubyivugiye ko uri umuntu akuze urusha ubwenge. Yego. Ariko nawe nzokujyana indero. Marezi, ko watekereje uri mu biki? Ndatuje gusa nubwo ndaraba televiziyo. None kuguma unkunga n'ibiki kuko utaguma hamwe? Ni ukukubaha gusa mabuja. None gute Marezi? Ndashima Imana nyine. Hayiga Marezi, wowe nturubona ko ndagukundaga Marezi? Inshuti, urankunda cyane ukuntu ungaburira neza. Ndabishima vraiment. Ah, nta abumva ndabyo nta bindi uza ubona. Iki ndabona nyine ko uri umubyeyi mwiza nyine. Oh, Ishimwe je cy'umwana narakuvyaye. wawe. Je narakuvyaye. Ishushe gusa nyine kubera climatiseur. Nyene ndabona ko hadakanye hadashushe, ariko banza kwanza unyirekere. None Marezi, hagiye wowe ufise imyaka ingahe? Jewe? Eh. Nyine ndacyari muto gusa nyine. Nyene Marezo, uri umwana mutoya aho Ya mabuja. oyaguma hamwe Marezo. Reka mabuja kubera nk'ubu. Nk'ubiki? Mabuja azi ko boss ndamwubaha nawe ndakubaha vraiment, nk'ubasanzwe uriko uramfatisha. Marezo, ugenda ndakubwira, aha twari twakubyaye nta papa wari ngaha, nta mama wari ngaha, uriko uranyumva? Kandi iyo yagiye sobuja ndazi ibyo yagiyemo, ndazi amasaha aza kuzirako. Rero wewe banza undeke. Mabuja, ndakubaha, si byiza mabuja. Ibiki? None ndakugize iki? Mabuja, ni ukuri si byiza. None harya ufise imyaka ingahe wewe? Turabe identité yawe. Marezo. Iyi identité ko mbona atari gwawe, uyu ninde? Ni papa. Sa Aimable ni papa wawe? Yego. Niwe papa wakubyara? Nari namukumbuye, niyo mpamvu nariko ndaraba akarangamuntu yiwe. Kumbe wewe uri Alex? Eh. Eh, wewe uri Alex? None mabuja uramuzi? Aimable yari umugabo wanje. Eh? Kumbe bivuze ko wewe uri umwana wanje.